Coucou mes petits chats, je vais vous lire Titus l'éléphant de Barou et Tillard. Titus l'éléphant. Barou il a fait les dessins et Tillard il a écrit le texte. Une trompe, des défenses et de grandes oreilles. Titus l'éléphant a tout pour être heureux. Mais Titus est triste. Chaque jour, il compte les barreaux. Dans les allées, les visiteurs du zoo se promènent tout joyeux. En passant devant sa cage, des enfants lui lancent des cacahuètes. Titus ne regarde rien, ni personne. Célestin, le gardien du zoo, est un vieux monsieur avec une longue barbe blanche et un regard très doux. Chaque jour, il distribue la nourriture aux animaux qui sont très contents de ses visites. Derrière leurs barreaux, il y en a qui jouent, il y en a qui rêvent et il y en a qui s'ennuient. Mais Titus, lui, est triste. Célestin aime beaucoup Titus. Il voudrait le voir heureux. Cette semaine, il a décidé de lui rendre le sourire. Lundi. Pour Titus, Célestin met son beau costume de musicien avec ses boutons dorés et sa casquette rouge. Il entame avec entrain une musique endiablée. Au son de la flûte et du tambour, les petits singes se mettent aussitôt à danser autour de lui. Mais Titus reste triste. Mardi. Pour Titus, Célestin se déguise en clown. Son costume scintille de tous ses feux à la lumière du soleil, avec ses boîtes à rire, ses pièges à sourire et son chapeau qui grimpe jusqu'aux étoiles. Le petit nez rouge de Célestin le clown remue dans tous les sens comme une trompe de bébé éléphant. Mais Titus reste triste. Mercredi. Pour Titus, Célestin s'habille de pied en cap d'un costume blanc de pâtissier, la tête couronnée d'une toque de farine, toute haute et toute blanche. Il offre à son ami des éclairs au chocolat, à la vanille et au caramel. Mais Titus reste triste. Jeudi. Pour Titus, Célestin enfile un costume d'épouvantail, avec un vieux chapeau usé, une veste déchirée, de la paille dans les cheveux et les manches. Fatigué de tous ses efforts, Célestin s'endort. Les oiseaux, qui n'ont plus peur, se posent sur ses épaules et ses bras et picorent les miettes des gâteaux. Mais Titus reste triste. Vendredi. Ah, que faire? Pour Titus, Célestin sera magicien avec un bel habit noir, un haut de forme à lapin, des colombes dans ses manches et des nœuds à ses mouchoirs. Mais Titus ne comprend rien à la magie. Ces colombes et ces lapins, comment naissent-ils dans les mains du magicien? Alors Titus reste triste. Samedi. C'est le jour de la toilette. Pour Titus, Célestin porte son maillot de bain écarlate. Titus enfile son costume de plage avec son masque et son tuba. À grands coups de balai, Célestin nettoie énergiquement le dos de Titus. Mais Titus reste triste. Dimanche. Pour Titus,
Célestin s'est levé tôt. Il porte un drôle de costume. Un costume de lutteur, aux muscles de lion, à la souplesse de la panthère et à la force du buffle. Il saisit 2 barreaux de la cage de Titus, tire, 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 et les barreaux, vaincus, plient comme du caoutchouc. Titus l'éléphant passe sa trompe, puis ses oreilles, puis ses grosses pattes entre les barreaux de la cage. En face de lui, la savane, le soleil, les baobabs. Titus avance majestueusement dans la savane. Il promène sur son large dos les oiseaux pique-bœuf qui lui racontent l'histoire du buffle sans cornes, du crocodile sans dents et de la girafe sans cou. Partout, des arbres, des montagnes, des plaines immenses et des oiseaux qui volent autour de lui. Enfin, Titus n'est plus triste. Jamais je ne t'oublierai, murmure Célestin, les larmes aux yeux. Il salue une dernière fois son ami Titus et le regarde longuement s'éloigner là-bas dans la savane. Puis il entre dans la cage silencieuse et referme doucement les barreaux. En ce dimanche après-midi, Célestin le gardien endosse son dernier costume. Un costume très large avec une trompe, des défenses et de grandes oreilles. Puis il attend les visiteurs du zoo. Seule sa barbe dépasse un peu. Personne ne s'est jamais aperçu de rien. Et c'est fini. C'était l'histoire de Titus l'éléphant. Bisous mes loulous!